Halo sahabat Oculus, terima kasih masih setia menonton channel kita. Jangan lupa untuk share dan berikan komentarmu di channel kita. Thank you. Sending. Jadi on ma na dua on, diakoni sosial dohot sending na terjun bebas umpamana. Hela na tatinggalhon. Hape tondi ni huria, molo taruhon ma do istilah tondi ni huria, sian na parjolo i sahat tu saonari, hela na on do, hela na tolu do patuduhon ngolu ni huria dulu. I ma parjolo parsaoran. Parsaoran on parmingguon ma i. Marminggu hita, marari Kamis hita, martangiangan hita, luar biasa. Luar biasa. Parmingguon ma i. Koinonia ma goarna. Longang do angka jolma, angka na ro sian tamu-tamunta sian Jerman, boi songon hita marpungu, margereja, marminggu, longang do alana, misalna ndang songon i be, ndang songon i be. Alai paduahon, i ma diakoni sosial. Diakoni sosial, i ma ulaon asi ni roha. Patoluhon, i ma ulaon sending. Jadi, ndang jolo denggan parpunguanta baru marulaon sending hita, baru marulaon parasi ni roha hita, daong. Alai ingkon rap ulahononta do i. Disi adong parmingguon, partangiangan manang hatopan, disan ingkon adong do sending manang pamaritahon di barita na uli, disan ingkon adong do ulaon parasi ni roha. Lapatanna, ndang jolo ingkon denggan jolo nian parsaoranta, baru pe hita marbarita na uli, dung sai marbarita na uli, baru pe hita mangulahon ulaon asi ni roha. Ndang songon i lapatanna. Huria na mangolu, i ma denggan manang diulahon parpunguan, diulahon parasi ni rohaon, diulahon sending. Molo adong huria ndang adong be ulaon parasi ni rohaon, nga mate-mate nian. Molo adong huria ndang adong be ulaon sending, nga mate-mate nian. Molo huria ndang adong be parsaoran na denggan, nga mate-mate nian. Jadi ingkon rap do ulahononta. Molo pola sahalak ruas ndang mangalehon, molo mangalehon hamauliateon, alai ndang adong tu sending, ndang adong tu Debata, ndang holan ruas na husalahon. Jangan-jangan ndang salah ruas. Ala pangidoan ni pandita do i. Pangidoan ni sintua do i. Jangan-jangan sintua mangatur, on ma na songon, pandita mangatur, on ma na songon, on ma na songon, on ma na songon, gitu kan. I ma kenyataan, fakta do i. Fakta do i. Sian nai huria na mangolu, huria na marsending, huria na mardiakoni sosial. Ai so na sude ruas boi borhat tu sending. Taruh ma jo tu 24. Ndang mungkin kan? Alai ba pas do di habatahonta i be dohot di huria, tumpak manumpahi. Kan i do. Ai molo adong ulaon ni hita di adat Batak pe songon i do. Molo adong ulaonta, do halak Batak pasingkolahon anakkonna ala ni hapogoson. Ai marpogos do sude. Hera songon dohonon tingki si na mora. Alai marsitutu do halak Batak laho pasingkolahon anakkonna. Ndang hea sundat natoras pasingkolahon anakkonna hinorhon ni hapogoson. I do umbahen na haroa diparsiajari naung Situmorang ma i, gabe adong ma ende Anakhonki do hamoraon di ahu. Hatana i mansai toho. Hugogo pe mansari, arian nang botari, laho pasikolahon anakki. Na ingkon marsikola satibu-tibuna intap ni na tolap burungki. Jadi luar biasa do ende. Ndang ala ni ende gabe tapasikolahon halak Batak, daong. Ala ni naung marsikola be do, ai ujung ni taon 50-an do ra, manang awal taon 60-an ende diciptakan. Alai anggo halak Kristen on, nunga pedomanna do, ndang hea sundat pasikolahon halak Batak, pasikolahon anakkon halak Batak ala ni hapogoson. Ala memang marpogos do sude. Jadi, nuaeng, on anak Medan on, didokkon on, pohon pinang tumbuh sendiri. Nah, biar kambing di kampung, hah? Sendiri, banteng di perantauan. On ma jalanna tong. Pangamit tong be. Jadi ma alo-alo ni na ende na parjolo i, gogo be mansari arian nang botari laho pasikolahon anakki. Na ingkon marsikola satibu-tibuna intap ni na tolap burungki. Hape ro ujungna, pohon pinang tumbuh sendiri, na. Nang pe so marsikola. Asa mura tu parantoan, jago-jago ma gabe pareman ma, hera na i do dengkonna. Jadi, i do taksi di hono tu sasintongna. Luar biasa di hita di halak Batak, ende on sangat terkenal hian. Mangompoi gareja pe endehon. Mameakhon gareja pe endehon. Perkawinan pe endehon. Na tua-tua na monding pe endehon. Ala manotoris pe kan. Iya. Jadi tanpa sadar hita, olo do sian hita sandiri merongrong. Dibangun angka misionari. Nuaeng on nga lam menurun. 2 minggu na salpu pe hami laho tu menteri, anu, menteri agraria, mempersoalkan rumah sakit Tarutung i. Anggo di dokumen, na di hita do rumah sakit Tarutung. Ndang pola na di Balige on. Alai na jolo dipangke ma on, dung i tingki Ephorus T.S. Sihombing, Ephorusta, dituntut do on asa dibayar, digarap semacam sewa. Alai sahat tu saonari ndang marbayar. Jala sahat tu na tingki na parpudi on, ba, dung pe au hera ni marsitutu. Alana songon pangantusionku, adong mandok tu au rupani, ai pola sai hera na loja hian ma hamu merebut rumah sakit i, ninna kan. Tapi pangantusionku na songon on. Ai rumah sakit on, on ma ula-ula ni sending na jolo na dilehon tu HKBP, jala denggan na paduahon ma rumah sakit Balige. Jadi adong hian do di hita disi. Nah, jadi rumah sakit Tarutung on gabe dibuat pamarenta ma on. Talehon do pikiran. Secara dokumen-dokumen angka kepemilikan di hita do. Alai ro ma nuaeng bupati nuaeng, anggo mulai sian bupati na parjolo dohot na parpudi sebelum si nuaeng Nababan, ndang adong menggugat rumah sakit on. Alai antusi na di HKBP. Alai dung nuaeng digugat ma on, dipajongjong. Ini adalah milik Pemda Tapanuli Utara ini. Jala hami keberatan, tidak. Ini milik HKBP. Jadi sidang persoalan ma nuaeng i, anggo Menteri Pan dohot Agraria langsung do di jolo nami martelepon tu bupati. Tidak, Pak Bupati, melalui dokumen ini saya sekarang sudah baca ini, itu milik HKBP itu. Pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan. Pir ma tondinta, saotik hukupas on, ndang didokkon pir ma tondinta, nang pe so pe tahu pangomoan. So pe tahu pangomoan, ndang. Jadi pir tondinta, alai luju-luju pangomoan. Jadi mauliate ma di hita saluhutna, mauliate ma di amanta pandita resort dohot pandita mang, ya, dohot sude angka parhalado. Ala boi hita marparsaoran di bagasan sadari on. Horas ma di hita sudena. Horas.